والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, бизге геле тура исси гюнлер. Исси гюнлени арты булан сразу геле, къардашлар, шайтанны асгери де. Адамны гьавасы гётериле. Къатынгишиленки, эргишиленки гюнагьны кёп заманы геле тура, къардашлар. Бираз гюнагьгъа белсенмеге, гюнагьны сакъланмагъа белсенмекни гьайында вакъти геле тура, къардашлар. Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحسنات يذهبن السيئات. صدق الله العظيم. Инсан этген яхшылыкълары яманлыкъларын тайдырта, деп айта Аллагьу Таала. Онда маъна, къардашлар, инсан гюнагь этмейли болмай. Гюнагьсыз, гюнагьыбыз ёкъ деген адам ёкъ бизин арабызда, менден башлап барыбызда гюнагьыбыз бар. Тек нечик яшама тарыкъ гюнагь булан? Уьстевюне зувап салып. Гюнагь этдинг, уьстевюне зувап сал. Ону къойма, ону тангала этермен тавба, яда тангала этип къояман яхшылыкъ. Шу обязательно шу этген яманлыгъынг бар буса, гюнагь бар буса, сразу уьстюне сал зувап ишни. Муаз, къардашлар, пайхаммарны асгьабасы, пайхаммарны гьадисин гелтире: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Сагьигь гьадислерден, къардашлар, бу. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Муазгъа айтгъан: «Сен Аллагьдан къоркъ, нечик боламысан, айтмай, мунчагъы деп айтмай, ким нечакъы гючю бар буса, шонча Аллагьдан къоркъсун. Этген яманлыгъынгны артындан сразу эт яхшылыкъны. Этген яманлыгъынгны уьстюне тез сал яхшылыкъны. Шу гюнагьны чаярдай. Халкъ булан бирче арив яшама уьйрен», — деген пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Халкъ булан бирче яшамакъ, къардашлар, хоншуну къыйынлыгъын гётермек, юрт агьлюде бирев бир онмагъан бир зат айтып къоя, гётермек, сабурлукъ этмек. Межитге гелген заманда бирев эркин турма сюе, яман сёйлеп къойду, оьтгермек. Ну, халкъ булан яшап билме тарыкъ, къардашлар. Халкъ булан нечик яшап биле? Халкъны къыйынлыгъын гётермек, айтгъан сёзлерине чыдамакъ, оьзюнг де шолай яшамакъ. Шо заман, къардашлар, сен сенек, мен лопатка деп турса, яшав болмай, къардашлар. Расулуллагьгъа, къардашлар, алейгьиссалату вассалам, шу Муаз, Жабалны уланы Муаз, къардашлар, оьзюн Йеменге йиберген заманда, узакъ сапаргъа, пайхаммаргъа айтгъан бу: «Я Расулуллагь, биз айрыла турабыз, айрылажакъбыз. Магъа бир васият эт, мен янгыз заманда нечик юрютейим ишимни?» Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам: «Аллагьны тут, Аллагьгъа ибадат эт, вели Аллагьгъа ортакъчы этме. Ну, ширк этме», — деген. Бу айта: «Ну, этип турагъан зат чы да бу. Я Расулуллагь, бир дагъы къошсанг», — деп айта бу. Пайхаммар айта: «إذا أسأت فأحسن». Эгер сен яманлыкъ этсенг, яхшылыкъ эт. Бир яманлыкъ этдинг, унутма, шону уьстюне тез яхшылыкъ этип сал деген. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам: «وليحسن خلقك». Бу гьадис сагьигь гьадислерден. Къылыгъынг яхшы эт. Къылыгъынгны яхшы эт. Китапларда языла, къардашлар, инсанны намазындан да, инсанны оразасындан да, инсанны гьажындан, жумасындан не пайда гелир, эгер инсан инсанлар булан, халкъ булан яшап билмей буса? Шону учун, къардашлар, китапларда да языла, къыямат гюн болгъан заманда лап да авур гелеген амал инсанны яхшы къылыгъы, хоншусун къыйынлыгъыны чыдагъанлыгъы, бир дагъы бирисине сабурлукъ этгенлиги, муна шу затлар гележек. Лап уллу, авур гелеген зуваплар болажакъ шолар, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Абу Зар деген асгьабасына айтгъан: «Я Расулаллагь, васият этсенг», — деген заманда, бу асгьабалар гьариси бир ерге гёчеген заманда, гетеген заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа шолай васиятлар ала болгъан да булар. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, бугъар да: «إذا عملت سيئة فأتبعها حسنة تمحها». Эгер сен бир яманлыкъ этип къойсанг, Абу Заргъа айта Пайхаммар алейгьиссалам, тез арты булан яхшылыкъны сал. О яманлыкъны уьстюне тез яхшылыкъ сал, ону ябагъан кепде, ону тайдырагъан кепде. О заманда яхшы билме сююп бу айта: «Я Расулаллагь, أمن الحسنات لا إله إلا الله?» Шу сен айтагъан яхшылыкъланы ичине гиреми ла илагьа иллаллагь деген сёз? Ону маънасы, бир гюнагь этдинг, ла илагьа иллаллагь дейсен, ну, зувапны саласан. Бир гюнагь къазандынг, ла илагьа иллаллагь дейсен. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам: «Вай, не зат сёйлейсен? هي أفضل الحسنات». О чу лап да зувапланы лап оьрдегиси тюгюлмю да о? Конечно, лап уллу зувапланы иши о. Шону учун Бирдагъы бир гьадислерде гетди, къардашлар. Бир адам гюнагь этсе, тангала къойма, тез тавба эт. Тез гечмени тиле. Шону мисалы шу да, къардашлар. Тез уьстюн яп яхшылыкъдан деген шундан геле, къардашлар. Пайхаммарны гьадиси, саллаллагьу алайгьи ва салламны айтагъан: «Куллу ибни Адам хатта», инсанлар бары да хатачы. Мунда хатасыз адам ёкъ, къардашлар. Менден башлап барыбыз да гюнагьчыбыз. Гюнагьчы, мен гюнагь къазанмайман деймисен, айтагъан сёзюнг гюнагь сени. Гюнагьсыз адам ёкъ, Пайхаммар айта тура. Бары да кёп хаталар эте. Инсанны уланлары, муна биз адамны уланлары, бары да хатачылар. Неге? Бизин атабыз да хата этген. Атабыз Адам алайгьиссалам да хата этген, анабыз Гьава да бизин хата этген. Шоланы яшларыбыз биз. Биз де хата этебиз, къардашлар. Амма Пайхаммар макътай: «Ва хайрул хаттаина ат-таввабун». Шо хатачыланы да, бар халкъ хатачы, хатачы. Тек шо хатачыланы лап да яхшылары тавбачылары. Астагъфируллагь, астагъфируллагь. Гьёкюнегенлер. Гьёкюнмей, дагъы не де, мен этейим на о деп, оьзю этген затын дагъы да къужурлу да этемсе, ону о лап сёгюлгенлерин. Дагъы да геле, къардашлар, бизге питнени вакътиси. Питнени вакътиси не затдыр, къардашлар? Питнени вакътиси, китапларда айта: «Ал фитнату ашадду минал къатли». Питнеде яшамакъ авурдур давда яшамакъдан эсе. Яда буса булай маънасын берейик: питнеден эсе, питне авурдур, къыйындыр, гюнагьы уллудур, чем оьлюмден эсе, къазаватдан эсе. Адам къазаватгъа баргъан заманда урду, оьлдю, шагьит болду. Амма питне деп айтагъан зат, булай бусурманлар арасында тюшген питне, бала. Ондан адам чыгъып болмай. О питнеге гирип, адамны артын сёге, биревню хатирин алырта, шонундан да кёп къазанып къоябыз биз, къардашлар. Гьали бу сагьат кёп, кёп питнелер гелген заман. Муфтият дей бирлери, бирсилери о якъгъа тарта, бирси, тек билме тарыкъбыз бир затны, бизге гёрсетилген шу ёл, ёлдан тайма ярамай. Савлай дюнья къырылып битип барамса да, шо бизге Пайхаммар алайгьиссалам гёрсетген ёлдан тайма ярамай. Магъа да, сагъа да, биревге де. Кимсе олай десин, агьа, сен айтагъан да тюз, агьа. Яда сен не сёйлеп къойдунг, ох, сен, астагъфируллагь, астагъфируллагь. Ёлдан тайма ярамай, къардашлар. Питне деп айтагъан зат не затдыр билемисиз? Биринчи заты, инсанны ибадатын токътатагъан зат. Инсанны къылыгъын ябагъан зат о. Питне деп айтагъан зат. Неге, адам эсине геле, къарай, 100 адам бар. Намаз этмей. Намаз къылмай. Бирдагъы бир затлар этмей, бирдагъы бир затлар этмей, эсине геле бу. Магъа бар да закон. Олар этмеймисе, инсанны шу шайтан басып, сен де шолай йимик намаз этмейген боласан, яда буса бирдагъы бир Къуран охуйгъанны къоясан, бирдагъы бир затны къоясан. Питнени лап да уллу заты муна шу, къардашлар. Аллагь айта: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Ва ла яжриманнакум шанаъану къавмин ала алла таъдилу, иъдилу ва гьува акърабу литтакъва». Сизин тебермесин биревлени яман къылыгъы, ну, питне деп къояйыкъ, шо адам питнелиги, яда буса биревню бир затны этмейгенлиги. Этмей, ону яшаву алгъа бара, сен этесен, яшавунг сени артгъа бара. Муна шулай затлар, эрши затлар сизин тебермесин биригизни намаз къоймакъгъа, оразасын ташламакъгъа, биревню сёкмекге, биревге ачувланмакъгъа, шу затлар бириси сизин тебермесин. Сиз адилли туругъуз. Эй, къардашлар, сиз ёлугъуз бар, шо гьали болгъунча гелген ёлугъуз бар, шо ёлдан таймагъыз. Мен адашып, мен сизге айтсам да, всё равно шу ёлдан сиз таймагъыз, къардашлар. Сиз адилли кюйде туругъуз, шо Аллагьдан къоркъмакъгъа шо бар затны ювугъу. Неге тюгюл эсе, китапларда гелтире: «Ва минан наси ман якъулу аманна биллагь, фа иза узия филлагьи, жаъала фитнатан наси каазабиллагь». Суратул Анкабут. Аллагь айта, къардашлар, бек уллу аятланы бириси бу. Инсанлардан бар дей, бизин айта. Гьей халкъ, бизин айта. Биз нечакъы да къышда арив салкъын межитде, вай я, бизден иманлы адам ёкъ. Гьа? Гече юхлайгъан заманда, вай я, бизден яхшы ибадатчы адам ёкъ. Ашайгъан заманда, бизден яхшы ибадатчы ёкъ. Бар затыбыз яхшы. Бар зат яхшы заманда, о, Аллагьу Таала бизге булай айтгъан деп турабыз биз. Аллагь айта, халкъдан бар дей, Аллагьгъа иман салабыз деп тура дей. Амма Аллагь учун бир аз зат инжинсе, бир питнеге тюшдю, бир аз-маз балагьгъа тюшдю. Шо халкъны ичиндеги шо инжитивлеге Аллагьны азабы гелген чагъы къыйнала дей. Аллагьу Таала айып эте тура: «Гьей халкъ, аз-маз питнелер дюньяны ичи толгъан. Пайхаммар заманында да гелген, къардашлар, олай питнелер. Тек болса болсун, ёлдан тайышма ярамай». Ёлдан тайышамсан, не болду? Бизин бу сагьат бизин бу сагьат. Пайхаммаргъа тюшген къыйынлыкъ бизге бу сагьат тюшмеген. Пайхаммарны тувра атасыны агъалары, инилери, зукъарилери, оьзюню зукъарисин пайхаммарны къувалап чыгъаргъан. Билигиз сама бармы юртдан къувалагъан сизин къардаш-къурдашны? Нечик къыйын затдыр о. Къырдагъы душман гелип къуваламагъан, оьзюню къардашы, атасыны, ну, дядькалары, «Салам алейкум» деп турагъанлар барысы да къувалагъан муну. Къувалагъанчагъа, къызын бермегиз, къызын алмагъыз, аш бермегиз деп айтып, чыгъарып, 3 йыл гюнню тюбюнде къалгъан пайхаммар. Кимге болгъан олай зат? Бу шу уллу питне, балагь, уллу питне. Пайхаммар адашгъанмы? Адашмагъан. Шу Аллагь гёрсетген ёл бар чы, намаз, адамгъа яхшылыкъ этмек. Дюнья бузулуп бара буса да, шо ёлдан таймай, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бизге гелтирген шу таза динни. Гьали энни аз-маз замандан, ма, бизин яшлагъа къара, бир-эки зат этгенмен деп, трасса аръянына чыкъгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам капирлер арасына гирип, капирлени къайтара ислам динге. А бизин яшлар буса шамхагъа юрюй. Мен артыма тюшме ярамай. Атанг юртуйлар, сен бирче оьсгенбиз чи, бирче тувгъанбыз, орамда яшагъанбыз. Мен артыма тюшмей, мени бусурмангъа санамай. Мени капирге санай. О кюйде бизин яшларыбыз барын да капирге санай. Къайда Пайхаммар айтагъан къылыкъ, къайда? Къайда бизин къурдашлыгъыбыз, хоншулугъубуз, юрт агьлюбюз, магъа къыйын болгъанда сен гелегенинг, сен къыйын болгъанда мен геле... Къайда бу дин, дин айрылды чы уже бу. 30 адам, 20 адам айрылып бир ерге чыкъса, бир межитде признавать этмесе, юртда бир бусурман да ёкъ бизден къайры десе, тюзмю, халкъ, айтыгъыз. Шулай затлар геле, къардашлар. Шулай затны, къадин иши о. Мен де айтаман ону, оьзлеге ёлугъуп да айтгъанман, сиз де айтма тарыкъсыз ону. Барыгъыз да. Неге тюгюл эсе, ону мени яшым да тюшме бола онда. Сени яшынг да тюшме бола, неге сени яшынг олар булан къурдаш, телефону бар, юрт агьлю бар да олар. Сонг тюшген заманда пайда ёкъ, къардашлар. Тюшгенчеге яшланы гьайын этигиз. Гирмесин шолай яман ерлеге. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтагъан гьадиси бар: «عبادة في الحرج كهجرة إلي». رواه مسلم. Имам Муслим риваят эте. Къыйын болгъан заманда, шу къайдан зат деп англап болмайгъан заманда, шо заман ибадат этмек, бир затгъа тынгламай ибадат этмек, магъа гьижрат этгендейин, Пайхаммаргъа гьижрат этгендейин савап языла. Расулуллагь айта: «Ким мени суннатымны тутса», маънасы затдыр. Гьали болгъунча Пайхаммарны уллу алимлер, Дагъыстанда, дюньягъа айтылгъан алимлер салгъан ёл бар, къардашлар. Шо ёлда гьали болгъунча биз юрюп тургъанбыз. Шо болгъунча, гьали болгъунча биз юрюп тургъанбыз. Ким мени суннатымдан ёлса, ёлдан таймай шо ёл турса, мени умматым бирлери о якъгъа тарта, бирлери о якъгъа тарта, бёлюнюп, пасат болуп турагъан заманда, шо адамгъа шагьит, къазаватда оьлген шагьитни даражасы, зувабы бар шо адамгъа. Шону учун, къардашлар, ону да англамаймысан, муну да англамаймысан, межитге гелме тарыгъын билемисен сен? Билесен, гел межитге. Къуран охума тарыгъын билемисен? Оху Къуранны. Гече тагьажжудгъа турма тарыгъын билемисен? Тур тагьажжудгъа, эт ибадатынг, эт дуаларынг, эт къуллугъунгну. Она шо ёлдан тайма, гьали болгъунча билеген ёлунгдан тайма сен. Олтуруп, о булай, о булай, о булай. О булай, о тюгюл, бу булай деп турмакъ, о динден тюгюл, къардашлар. Шо зат динден тюгюл. Дин, къардашлар, китапда. Мен ойлашгъан зат тюгюл, о Руслан гьажи де ойлашмагъан, бирев де ойлашмагъан. Ону ойлашгъан, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, Аллагь йиберип, Пайхаммардан гелген китаплар, къардашлар. Китаплардан гелген дин. Любой англашылмазлыкъ болса, не этебиз биз? Гьа, токъта, мен китапгъа къарайым. Китапгъа къарап, китапда азан айтабыз биз. Гьадислерде, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам уллу салигьинлерде, салафинлерде, барысы да, бу салафинлерде алдынгъы бары да шондан гелген, къардашлар. Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам, уже Мадинагъа гёчюп, уже Мадинадан да алгъан, Макка уже гелген, бар зат гелген, уже халкъ уже динни ичинде заманда Пайхаммар не айтгъан? Гележекни айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Сиз, дей, бу сагьат, асгьабалар айта, яшайсыз олай вакътиде, мен сизге буюргъан 10 затны, мен сизге буюргъан 10 затны бирисин сиз этмесегиз, Аллагь сизге балагь сала. Сиз шолай заманда яшайсыз деген асгьабалагъа айтгъан. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам асгьабалагъа: «Мен сизге буюргъан 10 затны бирисин юрютмесегиз, сизге балагь тюше». Гележек бир вакъти, дей, асгьабалар айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Гележек артда йылларда бир вакъти, шу 10 амалдан бирисин сама юрютсе, не яхшы къавумдур деп айтагъан вакъти гележек, къардашлар. Эй, къардашлар, тайдырмакъгъа, Тайдырмакъгъа, битдирмекге ишлеме тарыкъ тюгюл, этежекге, намаз. Намазны 10 керен эт. Жумалардан къалма. Къуранынг эртен тур, намаздан сонг, пайхаммарны яшавун аз зат къарайыкъ. Эртен намаздан сонг пайхаммар нечик эте болгъан намазны? Биринчи сорав. Экинчи сорав: намаздан сонг сразу туруп гетемеди пайхаммар, яда буса олтуруп турамеди? Муна сизге, пайхаммарны ёлун юрютме сюегенлеге, давай, къарагъыз китапгъа. Къарасагъыз, пайхаммар алейгьиссалату вассалам олтургъан еринде тасбигьлер охуй, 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 охуй туруп, гюн чыгъа болгъан. Межитде шу ерине тербенмей. Гюн чыкъгъан заманда зугьа намазларын этип гете болгъан. Пайхаммарны ёлун юрютме сюемсегиз, я, гюн нечик гёрюне сизге? Шолай ачыкъ чы, неге къыйынлы этесиз, неге бу якъгъа тартасыз, неге о якъгъа тартасыз? Аллагьу Таала сизин де, бизин де бу сагьат бир 20 йыл алда шунча охугъан адам ёкъ эди юртда. Гьали 20 йыл гетген, 30 йыл гетген, толгъан охуйгъанлар, адашагъанлар да толгъан. Яда бар халкъ мен билемен деп тарта, яда Аллагь биле дагъы не якъгъа багъып барагъан дюнья. Бизин дюньябыз, къардашлар, яда ахыратгъа, яда дюньягъа, экисине де пайда этме тарыкъ. Не онда, не мунда пайда этмеймисен, сенден не пайда? Ожагъынга ишлемеймисен, ожагъынга аш алып гелмеймисен, не ишлемейсен, межитден чыкъмайсан. Ну, яхшы, ахыратгъа сама кёмек этесен, ахыратынг бар, иншаллагь. Не ишлемейсен, не намазланы белин сындырмайсан, ну, сенден не пайда, не зат юрютесен сен? Уьстевюне гьукуматгъа къаршы чыгъып бир арада сёйлесе, гьали яйылгъан, къардашлар, мен аталар деп айтаман дагъы, бу сагьат шунда болгъан эди бир собрание. Гиччи яшлар, гьали бир яхшы терен гиреген затлар бар. Охувундан къувалай. Гьатта яшланы туснакъгъа салма болагъан положение, бу сагьатгъы шо экстремизм зат бар чы. Гиччи яшлар англамай масхара эте, бир-бирине сёйлей. Оланки масхара, сонг ата-анасы йылатажакъ сизин, агь урдуражакъ сизин бир яшларыгъыз. Яшлагъа биз ону айтабыз, яшлар эсине геле, бу даллай сёйлей, мен чи эргишимен деп сёйлей. Ну, бек яман положениелер. Шону учун сизге, аталар, сизге тилев, къарагъыз яшланы, телефонларына къарагъыз. Гетген сонг пайда ёкъ, къардашлар. О гетген сонг пайда ёкъ. Бир ата бар, олай дагъы да алар кёпдюр, мен билеген. Биргине бир уланы, динни сюеген адамлар тюгюл, сюймейгенин оьзюм де мен эшитгенмен, бизге йибермей. Сарытюнге барма, онда барма дей. Бизин гёре, как яман адамлар гёре. Вагьабизм деп шо зат, яманлыкъгъа гёре бизин. Йиберди онда, лап тёрюне тюшюп, атасы елеп болмай яшын. Ата-бабагъыздан гелген, сизин де таныйгъан, бизин де таныйгъан Торкъали межити, гьали болгъанча бир зат да айтылмай. Йиберигиз шунда яшларыгъызны, шо сиз де таныйгъан, биз де таныйгъан динни уьйретейик шунда. Бизге къырдан гелген динлер тарыкъ тюгюл, атасын оьлтюртеген, анасына бир зат этеген, яда, мисал, хоншуларын бусурмангъа санамайын, олай дин не диндир о? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, бирев «Ла илагьа иллаллагь» деп айтса, еринде къой шону, тийме шогъар. Тийме шогъар, еринде къой деп пайхаммар къайнаша туруп къала болгъан, къардашлар. Я, межитде Къуран охуйгъан адамгъа сиз чи капир деп къоясыз, авзун вообще сан этмей. Шону учун, къардашлар, сакъ болугъуз. Мен муну кёп айтаман, бирлеригиз ялкъгъансыздыр, тек ялкъсагъыз да, мен сизге шуну айтып туражакъман. Сен ялкъгъанмысан, ялкъгъанмысан. Сени яшларынг да шо ёлгъа тюшмегенмисе, сен шюкюрлюк эт. Мунда гьали де етишмейгенлер бар. Яда буса гьали де бираз енгил гёрегенлер бар. Валлагьи, биллагьи, таллагьи, бек гьёкюнежексиз, эгер уланыгъыз бир ерге гетип къалса. Аллагь сизин де, бизин де тюзлесин, я Аллагь.